My name is Kerry Ferguson and I am one of 2 directors at Gwe Cambrian Web. Gwe Cambrian Web was set up in 2013 as a website design business, and one of the main things we do is we offer everything bilingually. Nathon ni ffeindio bod yna fwlch o ran busnesau'n cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg yn y sector technoleg. We've definitely seen an increase in requests for Welsh business websites or Welsh language websites. Wnaethon ni troi i Gwe Cambrian i greu gwefan ar gyfer gwyl theatr rhyngwladol ma'n ni'n cynnal. Beth oedd Gwe Cambrian yn cynnig oedd yn gwahanol i busnesau arall oedd bod ni'n gallu gwneud yr gwaith i gyd yn y Gymraeg. Mae'n hanfodol bod ni'n cael cwmni sydd yn gallu ymdopi gyda yna. Unrhyw un sydd eisiau cynnig mwy o Gymraeg yn ei gwasanaeth, fyswn ni'n argymell iddyn nhw rwydweithio hefo busnesau eraill sydd allan yr un cwch â nhw. There's loads of groups on Facebook or social media where you can have little chats about whether or not the Welsh language will work.